So hello guys and welcome back again to my another video. Aji bishi gorom mare ase, heat to di ase mola matha te. It's so hot, but anyways, just chari don. Eni ana aji la video to ki ase? Aji la video to moi la bike to moi pura repairing banabole ase. So sai thakbi and yeah, dikhai dibo apni khan ke ki ki ase first. Buli na anishe. So I'm going to change my chain sprocket. Sabi, etu tu pura khotom hoi jaise, matlab ase, cholabo parile nile, matlab taile bi ekta time thaki dile. Ija koi dibi, like, moi la bike to 21 kilometer polai na ase. So ini time punchise na ekta time te change kuribole. To tu koi dibi, ija to tai bi taila time punchise. So I'm gonna change my chain sprocket. Pura set ase, etu change kuribo. Ini ana kina ko air filter bi change kuribole ase, ekdom pura aji repairing kuribole ase etu. Etu chain sprocket moi advance kini lise. Yate mobil bi ase, mobil bi upai nai. Motul la halo bhabi dise, but upai nai, puisa nai, so etu para etu la sati para dise te moi. So etu nishina, ija moi yate para olop moi dikhabo apni ke kina kina repair kure. So aji to tai ke kya kuribole ase? Aro, oh yeah, one thing, one thing, one thing, one thing. Ki ase koile to, finally moi la bike la bi 2 years hoi jaise tai, matlab kina ko, this October te moi tai ke purchase kura la thakise, to tai bi ija 2 years hoi jaise. To tai la bi moi bhal para tai ke ekta, like, 2 years la tai la bi banabo mon jai thakise moi, like, ini vlog ekta na content ekta niliu kuribo para nai tu. To char dibi kune next time e. To ija tu ase bike olop repair kuro. Okay guys, mon din bichi de. I'm trying again motor vlogging. Awas tu no no de, ijor de ase. Moi mic khala nai de. Bichi de parile voice over hali do. Awas e. Khali jaga dikhabo karne vlog kuri ase apni ke. Ki karne koile mon din bichi de vlog kuri ase de, ena dikhabo. So let's go. Khali ase? Khali ase na? Paribo na bike chula? Okay guys, moi la jaga te punchi ase. Moi hodai yate banai do moi la bike na. So aji bi yate moi pura khuli lobole ase. Tala tu chain sprocket tu ase, mobil filter tu ase, aro bike to etia kholai ase. Tu pura set khulibo lagibo. Tala air filter bi change kuribole ase etu. Ena nohoile moi pura kya change kuribo. Oh my God, gari tu pura tak loi jaise. Aro tu pura tala tank bi khulibole ase. Sob lenta hole ase. Chain set pura change kuribole ase, chain sprocket khan. Tank bi khuli dibo, tu piche te dikhabo de, aro kiman lenta hoi jabo de. Aro etu sprocket chain khulabole tu. Purana. Khotom ase na etu toh. Oh. ध्यान से करना पड़ेगा ये वाला। Letera toh. Khali je filter. Olai, chalo, thank you. De. Moi kara sabi na ase ko. So guys, this is my shop, man. Notun hoise bike to. Lo, tai karne gift ani dise moi. Lo, idhar rakhiye. Kunba nai na? Moi ghor jai nai bo. De. Ki? Thik. De. Okay, to guys, finally moi la bike to aji to moi pura repair kuri dise moi taike exact, like exact osor nutun banai dise moi taike to apni khan dikha nishina, like apni khan bi dikhai dise. So khuli dina na aji to taike pura ina dikhi dikhi tai bitor te bishi kandi na thakise to. To etia to pura apni khan ke dikhai dibo cinematic paise de. Sprocket bi nutun. Ena ena alak khan eku problem thaka nai. Mobil bi change kuri dise. Upai nai, moi first to moi tu time te to kya la use kuri dise na, Motul la use kuri dise. So aji to upai nai thakina moi poisa bi nai na short hoga moi direct etu Yamaha la company la hali dise, Yamaha lube la. Yamaha la hali dise, tahan la company la, tai la company la hali dise aji to. So yeah, sai to. Icha wash kuro. So video tu yate khotom thakise, to apni khan khushi paise koile like, share, subscribe kuribo napahoribo, ena coming time te aro vlog ahibole ase, like next time te coming time te aro vlog nai dibo. Bye bye.